herbergja. Strax í upphafi síðari hálfleiks fékk Stephen Lennon vítaspyrnu, fór hann sjálfur á punktinn. Enn og aftur fékk Lennon tækifæri á því að skora sitt 100. mark í efstu deild, en skotið hafnaði í þverst. FO fékk aðra vítaspyrnu í leiknum og það í uppbóta tíma. Nú var það Björn Daníel Sverrisson sem fór á punktinn, loka spyrna leiksins. En Viktor Freyr Sigurðsson varði spyrnuna fyrir leikni, annað víti í súginn hjá FO. Mark Karl og Davíð Ingvars á bekkinn en síðan eru Blikar mættir aftur og hér erum við á 63. mínútu Jason Daði með sendinguna Ísak Snær á fjær og hann kemur honum í neti og Fredrik Skramar hann að snertan en boltinn í raun og veru kominn inn er nefnilega risasigur fyrir Blikar